ngunyan makakaibahan taan sa iyang tugang na si Ronilda. Maray na Ayan. pagkahapon. Ronilda Balmidina. Ayan. Maray na hapon man po. Ayan. Taga-sain Magtugang ka ka mo, mo kay Manay? niong... Yes po, magtugang po kami. Taga-sain po ka mo? Taga Poro 4, 4A, Bigaa, Legazpi City. Big Double A Philippines! So ini si tugang mo, igwaning kamatean. Yes po. Ano ang sa iyang kondisyon? From before po, ano lang po siya, suspicious for malignancy, parotid mass. Yes po. Ayan. So igwa siya digdining... Ano yan? Nagbukol yan. Nagbukol na... From before po, parang kulani lang siya. Mm. Tapos, pagkang nabiopsy po siya, nagparadakula siya until na nagparadakula talaga. Mm. Naglugad, po, nagkalat parang siya. Aggressive na maray po sasabing tumor po. So, naapektaran ba sa iyong pagdangog? Yes po, actually po, from the left, wala na po siyang pandangog. And then yung eyes niya, edema na, so day niya na po Namumuklat. May buka. buka. Si Pablo po, tabi, may pamilya? Yes po. May mga aki? Yes po. Piran mga aki? Sa Roman lang po ang sa iyang aki. So, nag-school po Before, ano ang hanap buhay ni Pablo bago naghinan? before po, sa Roman lang po siyang on-call electrician. Electrician. Yan po. On-call lang Oo. po. So, ngunyan, si Isay po ang nag-aasikaso kay Pablo. So, sa ngunya po, so family niya, tapos supportive po ako bilang sarong tugang. Tugang. Pero kamo magturugang na nag-aasikaso, nagtatabang. So, gabos man po kami out of 7, pero ako lang po dyan ang yaon sa arong na babae. Mm. So, the rest, yaon sa Manila. So, naguruli naman po para mailing siya. So, nagbaralik na naman. So, ngunyan, ako na naman po ang natatada. So, ika talaga nakatukang mag-ataman, Yes, mag-assister. Paano? Nagkukurong-kontribusyon ang mga magturugang para makatabang digdi sa tugang nindong si Pablo? Yes po. Ika ate, ano ang trabaho mo? From before po, yaon po ako sa school canteen po ako kang bigaa from 2 years. So, ngunyan na pong pandemic, nagbago po sa principal, so natangkas na po ako. So, Depende sa principal man pala yes magkapot po. kay kantin, ano? Yes po. Paano ngunyan, ang pikano nila, so parang, so, pigsasabing, organisasyon na lang nila. Kooperatiba. Kooperatiba. Opo. So, ngunyan, saan ka na? Sa ngunyan, yaon po ako sa arong. Sa arong mo na. Kung baga partner, kung ano sa nang igwa, iyo man ang titabang nito. Yes po. So, ini partner na tawan na ini kay asigurasyon na tabangan na kaso inalalayan na, Kasuod ma. naka-schedule na para ma-operahan. No po. Actually po, day naman po siya maoperahan. Day na. Sad to say po, day na po siya maoperahan. So, ano na lang po ang gigibuhon? Sabi kang surgeon niya, parang day naman siya po, pwede chemotherapy because kang sa iyang... Dahil nakaya ka Sitwasyon. sistema. Yes Opo. po. So, day na po siya, pwedeng radiotherapy because sa iya man na sitwasyon. Presenting condition. Yes po, opo. Parang nanghihina siya. So, ano na lang ang gigibuhon po? So, ang gigibuon mo na lang po para sa iya, whatever na kung ano man po ang agado niya, itatao mi. I-provide na nindo. Yes po, because ang sa iyang kamatian po, nasa stage 4 Por na. na. So, ibig sabihin po kani, so itinaupo sa indong ayuda or tabang, gabos pong pangangaipon niyang bulong sa ospital, iyo po ito ang maano nindo, makukuha. Yes po. So, actually po, so bill me sa hospital, up to this Apa, present parami po. po. Yes po. Up to this present po, ang bill me sa hospital is 200 plus 1,000. 1,000. So, nakipag-coordinate po. So, ako Bicol. So, yan pong action ko. So, dako lang pong pasasalamat. Tapos, so, pig-ano nila ako, pig-assist nila akong maray, systematic po, so pag-assist nila sa kuya. Every time po, nagko-call nila sa kuya para kung nakaluwas na, kung na-discharge na, So, pigmo-monitor po kamo Yes kan po. ako Bicol. Yes po. Opo. Very good po sinda mag-ano. Si Aika ang para Yes po, si Ma'am Aika, and then the rest po. So, day ko man po sinda midbid. Oo. So- Dati kaya dati si Aika puro lang yan istorya. Kunyan palang maray na mag-asikaso. Yes po, nakaduma naman po siya sa arong. Oo. So, anong pagmatingon niyan ate na may asigurasyon na gabos pong pangangaipon nindo sa bulong, including so babayadan po nindo sa ospital, may katuwang po kamong ako Bicol? Siyempre po, sa kuya po, maugmahon po ako. Maugmahon na maray na araw kanso nangyari na
Di man makaya so bill na tinaw sa muya, at least na kung sa ano, na 142, so natatadaan na sana, parang gigis na lang. Di ito na sana. Gigis Sa na tabang sana. yang kan? Sa tabang kang action ko. And ako Bicol. Yes po. Opo. So magian sa buot mo ngunyan ate. Of Iyan bang course luha na nagluluwa sa mata mo? Tears of joy, ang pag-asa. Tears of joy, tears of sadness. Tears of joy or Tapos- tears of action. Yes, opo. So parang Tears of hope. yes. Igwa oo. pa yung partner, At may least po, naramdaman dahil pa pa ako ako. nagiging hopeless sa kung sa ano, nakikilaban man po ang pasyente ko, ang tugang ko, nakikilaban man po. Mhm. May mensahe ka para sa iya. Sa mensahe po, dakulo na akong mensahe para sa iya because Pakiran nilang po man. ano, sa Roman siya, sa kuyang naging model na matua. Tapos, siyempre, matua, siyang nag-guide sa muya kung ano sa mga nakakuha kami dumang sa iya, bad and good. Siyempre, Buda, parang di ko pa ma-accept na someday mawawala siya sa muya. Araw kayan, siguro, ako, naranasan ko naman po na mawaran, kisarong agum. Kaya, Diba ka po? Abalo ka na po. yes po, kang 7 months po, sutula ko, nawa po sa agum ko because of cardiac arrest. Kaya namumundo ka ngunyan na someday, ining sa imong Saka garo, matungtugang. kaya partner ang desisyon ninda, i-provide na lang sa pangangaipo because garo, so tinaram kan doktor dahil stage 4 na. Dahil naman yan partner Thank kay you, recovery. apo. Dahil naman kay Pero hoping po ako na may ano ba po kita Miracle. Divine po. intervention. Yes po. Opo. Tapos so very supportive na lang po kay whatever he wanted to. So natatandaan niya ang panahon na Okay. Yes, kaibahan po, nindo. So, ang Gusto importante, nindo maging maugma partner, siya. so Action ko Center na Bicol, natawan ng kagianan, so problema na ramanay sa ospital, alagad mo niyan, dadagdagan ta naman ang kagabatan mo manay. Kung magian ka nagdigdi, pag uli mo, medyo magabat. May bitbit ka. May dara ka. May ayan. padaradigdi na medyo magabat-gabat. Bitbiton mo po inita nga aram mo man sana dipisil mo yan partner ang paghanap buhay. Sinsya ka na sa nabaro-baro may manay. Dahil pa kami nakadakop kan manok. Sa mga kanding, sa raday pa. Maski nga di po Yan na dahil muna. na po ano na ito, sobra-sobra Ay, na daraw po. mo manggirarin man. Sobra-sobra na po itong Pag-asikaso, pagtabang. Opo. Ano po ang mensahe mo po, Nay, sa Ako Bicol as in sa Action Co Center? First, dakulaw na salamat. Naging parte ako kang Action Co Bicol sa tabang kan mga aro kay Ma'am Aika and then the rest. Tapos sa Indo Sir Joshua and then Ma'am Remy. Ma'am Remy. Na personal ko kamo. Tapos, of course, kay Mr. Elizalde ko. And then, siguro, anong tanang maging mayor na si Alfredo Firo Garbin. Magdilang ang hilka. Magdilang ang Yes Lord. po, yes Malakas po. ka ba kay Lord? Of course. Ayan. Kasi po, naging part man po ako kang Paris Me. Ayun. Ayan. So, isabay mo po sa pagpangadji mo yan. Yes po. Okay, mga ka-action. May Partner, nailing lang ako, partner. Si Manay LB baga medyo nagkakaedad-edad naman. may get well soon sa papa ni Ate Ayun LB. pala, may Oo. ilan. So, ngunyan si Manay LB, kung medyo kuyan, igwa nang nadiskubre na maasikaso Masalida. kan mga piga-asikaso ni Manay LB. Si Aika Ferry partner. Ayan, dakulang orgulyo and partner na ang sarong Aika Ferry magiging Oh, na dati congressman puro sa na kasalida istorya. ni Ate LB. Dati puro sa na istorya, Oo. ngunyan aksyon na. Action agad.